Coba, coba. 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 Cholo ma. Te lapulo portu, te tuke, ha, pete kecheng pen, punang ko lo so cheng pen. Si, ituke, chemang atum pen, asap atum ko pili nangkoklo. Si charbo chengchek dokoklo, amatsi kopulo ma pusi, keme kechok aphan, chemang atum pen, chemang recho lo, kalbe recho lo, pensi thong pen, na, pangson nangke, amatsi, charbo nangne, itum charbo bom te khai mai, reng-un-edetpo, choklem dengte chodam dengte keme keche si chetulokpo. Lasi, la chemang recho pen, kalbe recho atum chingvai thusi, lasi, itum isi asap bikana. Lasi, itum laso asap ateng le, mo pateng le kangtang ta, pake mo ba manang, mo banta bot, koi banta bithi benta. Nangpipi nang, lasi, itum la, netum kepukang ateng pen, chemang ma karbo, arlem ma karbo. Karbo aphrang abang te, lake khai vir nangji pusi kachechak. Bang ole. Khai vir nangji. Lasi kachechak kan, lasi non puta itum, lasi pupu. Bang kachechak ateng si itum te kove bela, pu chemang aphan kami, itum anokbe aphan ta. Kove bela nangkoklo, lasi nangpu. Itum thekthedere ta non an ha socheng pen prangrap ta. Non ta itum kove bela nangkok. Lasi, adhai dokok. Adhai pipina. Komat ma karbo, komat ma rong kangthur. La kangthur cheng abang bote vir de nangji, laso akhai. Lapu-an si kachechak. Oh, lasi, itum te ne na, de nangkok, lasi. Itum aron te klem nangkok. Si son atak si, kaikri ni sita, un, naka noi, akai kai sita, dak, itum a-Karbi Anglong along, itum akai along ke, itum kacharbo chingchek kenang ren de nangji, lasi itum ke, holona palo, je ko ketur adang, ani ketur adang. Ta, nerat nedat nesung sung se pati inghon rapte. Lasi, la, chemang pen det delo, la, khai keni pen ta. Laso adhai, kai chak along si dopel. Lapulo po tem de. Karbi arecho mane dak kove baida arni pulo. Aningkanvang ta Thangthang achiklo pho throk arni doverlo. Ilitum Karbi arecho lapen pinpomar akehai atum anta atumi si dak vangsi tuvejo pangthang ta dak dosi la kove baida akam pini pechoklo. Aningkanvang ateng. Kove baida kedo ke dak ke lapu anatthu abang ke Thong Nokbe lo, lapen chomang anatthu si kedai. Lapu abang ke seta Thong Nokbe lo, Karbi arecho alar si alangli nangkedunlo. Lapen apiso, lapen ke asarpi tadi, lapen asarbura, latum amen lo dak kedo. Bangphli, lasi dak bangphli aphan si itum kove baida lo. Lapen hapu abang ke Temen Borlai, lapen Katep Nongjirong. Alanglitum halata chomang arecho alar si alanglitum ta nangkedunlo halabangso ahut. Ningkan 500, ningkan 600 bang aphrang. Halabangso ahut border along Karbi atum charvo, Karbi pen chomang charvo seilo, abinong ke kacharvo ta Karbi pen chomang pule kacharvo kali. Mate hadak havar kachithi, ahoi kachepek thekthe pen apot. Amatsi penang an me chethorlo jatlo neli kachini ateng ke. La amatsi chepangsam nangji pu kali, recho atum nangthurdun paklo, chomang arecho lapen ke Karbi arecho atum ta nangthurdun paklo. Lapu kali, itum Karbi lapen chomang atum ke jari jamai pu helo kechepu. Jari jamai itum ke korte ingjir saise, kaike ta chebohong nangne. Itum kachechok kachetheng itum angbong asap ta chepedolong nangne. Athema itum ke korte ingjir pina pujo. Chomang lapen Karbi atum ke. Lapen halaso ahut kachechak lapu helo. Komatne akhei jongsi ilitum angbong Karbi lapen Khasi atum, Jaintia atum angbong jongsi komatne ron nangthur, nangcheng pulo tangte, halaso akhei ke pivirdet khangjang nangji. Amane virdetji. Pivirdetpo abang ta kali, amethang si virdetji pu abang. Amethang si virdetji latum ke pusi halaso ahut seme tangdetdetlo. Lapen halabangso ahut si non kipu ateng pulote peace agreement lo halabangso arni. Bhari a-conference dak dolo, peace conference, lapen chojun lo halabangso arni. Ringdok ringni pen chehok si kadokave atum ta ning isipet pensi halabangso arni chojun si meithei dosi la akam pejut lo halabangso arni. Lasi mo aphi ta laso alam chematha thubom nangji kachechak do apotsi aningkanvang ta dak klembomlo. Aphrang ahut ke chomang arecho atum anta nangdun titilo. Seta non aphi ilitum phurkimo chetenebom amatsi hang ta haihedet aphi ke itum angbong nangpachechok atum, akaprek ha arlo pen nangkelutdun ra nangpachechok atum, bang akhei keche atum nangpachechokdun kangtung atum dokok jo. La amatsi itum aphan nangpachechok jaijai titilo, ma chehang haihedet. Seta non ke ilitum kachehang hai si, nelitum angbong chomang akehai Lambor, alangli, Lambor War, alangli War amonit lo, War mane lake Jaintia le, Khasi lo, alangli ta nangdunlo. Lapen lasonsi nelitum pethe thubompo pusi itum arecho akehai ta pulo. Mo kevangjilang aningkan an ke ako pethe thu muchot muchotjilang. Karbi det kali, chomang pen dorapet nangji. Non lapuson thakthak si, non alam leroklo. Ha Naga atum pen kapachechokji aphan ta keche atum bor-ilo. Athema itum tribal atum jongsi ning isi do thekthelote, la keche atum itum aphan nangkechodetji aphan joikeji. Lasi halatum itum tribal atum angbong nangpachechokji aphansi kaita klemverlo. Lasi non Naga atum pen chechok nangne puta ilitum. Sngewbha, sngewbha ne kesngi hai ni. Ye chem wa niu wahek yong i kam niu u ex DC u J.I. Kathar. Te katno sngewbha kmen ha kani kesngi u ye chem hai ni. Te wa khana ki ye keparom yong nongrim yong ja yong i ki Pnar wa ki Karbi te ne de em niu u Karbi Recho along bai traditional king na kam ong ki. Te katno sngewbha, sngewbha te ne e burom ki ya kini ki mar yong i yong ki le de e, de yong i ki Pnar le hai ni de e ki uni hai ni. Te nga sngewbha, sngewbha nga pathan ka nongrim nong ja pu tip bahar ka. Te ne de sngew i khana niu u sim yong ka Karbi Anglong i ong bai traditional king de katno sngewbha, sngewbha. Te kam ong ka ktin de i nadu chwa nadu sim Jaintia pur le. Man ya man lok hi i wa ki Karbi ne de tip kam no de ya mai ya ki kate de ya em ka auri aura wa ki Karbi wa ki Pnar ne. Te kate de kate man kelam niu sim yong in ne, ong bai niu traditional king sim yong ka chumutdur kam daloi hi. Te u ong u mayo sa de ka jingmut hapardi iki khat arjat mayo sa de. Ihoi ra i-aur, ihoi ra i-aur ra ihap imsuk imsang i, hapardi i kibru rilum, ini baha man i tribal, kam ki Naga vo ihi, te i Karbi vo kipenar lam yo sa, hoi de ra i-aur, i-aur ra i imsuk, i imsang i nang adali ang yongai te he. Khublei chibun. Ta, Naga atum pen Karbi atum chechok nangne pu. Hadak ta arlong do. Seta hala abang itum chematha thu thekthedet lang. Hala ta chephur dam nangji non. La-ansi neli kadokave itum arecho akehai, lapen dak kachetong pinpomar akehai atum aphan anta choro si neli lam pu-ansi pijotdetlo, kardom.